Шығасында баяндаулық әжізіне хватер үші зен бәжіш. Вуниге хватерлі шүрді ядырлаза бізен бәлі ехтуны. Шамықсіне елгүжалық министрі Сергей Павлов саламлары. Қаны шырайынже бұл пірлік информация күнне құчынже. Анастасия Иванова жын паян чын-жын уяв, шак савыны жа темеше жол кетне был. Шығасында толықсен вали хваттердуны не білдерзен, күнда пірре мар келсі гайна. Шүрдағы барца білдерзен, абойзем де хыя келсі бана. Хамра келшеген не бұлдыр дед. Первый квартира пір вешті ашу лағы уже гаде пір. Так, этот... Канаша квартир стимацу бұна пір бакашта шимебе, еке жалы, бұбышка мұскала жүрет. Ошы вери шып, уйрым газ камаги. Хватерзіне бағалама шамрықсым тываны піденебе, юлдашы зімбе келіне. Хватеру шейліне толықсын женчилайшы, шемге шавырма, ачабы жалы болмады әлгерненде. Паян вунеке шамрық ұжы елчі. Анчық программы күн бавішлен мешха. Шедес шулхи бюджетра ұқша денге пықсақуны енде. Но чере треперін тада қысырата зімбелашы. Взен шуджи халды да үссе бұрайды. Мен жын үссе бұрайды. Условизем чередет ратмах альшамаларах. Савнышлы булым хыщен Сергей Павловпа, Владислав Сафронов, Янгл Чириш, Кулврендегене Сэмпетель Бульчиш. Везем шершив президентчен Владимир Путинын Ширвенчиш улштыне зуце явреш. Ялжинны зем хызене Канаштырландарагана идузыне депама булдарчиш. Калыбыр, ялды клуб вали мэнле майба саза тада шуда оборудовни ильме майбуррибек зыкландиш везем. Республика Гларам вали Надежда Яковлева, Александр Петров.